Ntshe kuv dam ib daim nroj txoj kev, yog tias tus niam tuaj no nws mam li lawv qab tuaj. Tsam no lig tag mus no hnub puag saud lawm, puas yog tha Maiv Nkauj Kiab lauj? Ces no no txiv yam yeej yog Maiv Nkauj Kiab tuaj mus lawm xwb, nws dam xwb ntag. Niag seb nws tus heev tes tuav qhov no pov tsw nws lawm. Tsw Maiv Nkauj Kiab kawg, tej zaum tuaj dhau lawm, lig dhau lawm, tej zaum yog nws tuaj dhau lauj. Ua ntej mus caum tso. Tus ntawd zoo yog kuv tus Maiv Nkauj Kiab sub ntag. Maiv Nkauj Kiab, cas koj tsis tos kuv na? Kuv xav tias ntshe tsam koj tsis tuaj no kuv thiaj tuaj ntej os. Tuaj ho, wb sib tham li ntawd ces kuv ho tsis tuaj xwb mas, nco koj tag npaum. Nco koj tiag. Nkauj Kiab, kuv xav tias sim neej no yog tsis tau nrog koj ua ke ces kuv yeej tsis zoo siab li os. Kuv ces yeej tuaj no txhua hnub tsis ncaim koj li na. Tiag na. Qaub sav, kuv nqhis tes qaub saud dhau. Qaub xiab os, kuv nqhis tes qaub saud. Koj mus dam kuv noj yom. Koj nqhis qaub huab txhib. Es ua cas ntu no koj yav tag los koj twb tsis nqhis li cas npaj no koj ho nqhis yog ua cas? Tsis paub li. Ub, Paj Lawj, cas ib ntus no koj tuaj nrog kuv nyob nyob na, kuv cia li nqhis qaub li tiag thiab nkaus kuv txawv txawv tiag xyov yog ua cas li os. Ua, es yog li ntawd tsis yog koj lub cev tsis tag seeb los? Xyov tsis paub li os Paj Lawj, lus no mas kuv yuav tau koj xwb os. Ces koj yuav noj tes qaub saud xwb li los? Noj ho, kav tsij pais dam tso los pais. Los, ces ua li ntawd mas, dam los dam, kuv mam dam rau koj noj tso, muaj dab tsi wb mam tham yom. Ces koj ntsia kuv qaub tsam ho lam lov poob khuam tom tej ho tsis laib noj na. Maiv Nkauj Kiab, ncw tiag tiag li os, ncw roj na. Tus no mas koj noj tag mas koj yeej huv siab hlo li xwb tiag. Cia koj noj koj nqhis, tej zaum koj muaj chaw nqhis ces koj noj yom. Ntawd na. Kuv twb tsis nyiam li na, cas nws yuav muab nws lub cev rau kuv tsam no. Ua no nyuaj siab, tus hluas nkauj no kuv tsis nyiam thiab. Tsis tag li no, yus yog neeg muaj poj niam na, es nws yuav yuav yus xwb yus ua cas? Ntshe yuav tau mus sab laj rau yus tus phooj ywg thiab. Tsis tag li no yog yus tseem yuav kiag nws los ua yus tus niam yau thiab ntshe yus tej phooj ywg yus tej kwv tij lawv tsis muaj qhov kev cia siab lauj. Kav liam kuv mam li khiav mus caum nws tso, kuv nrog nws mus kom txog nram teb ces kuv hais rau nws zoo zoo ces kuv mam li rov qab los tsev xwb. Cas koj tsis tos kuv li, laib qaub noj zoo siab heev los? Ua, es koj ua tsi no? Noj qaub qab tsis nco qab tos koj li los. Ces wb mus tsuag tsuag nram teb, xa koj mus txog nram teb ces kuv yuav los tsam koj tsis tau luag, kuv tuaj pab koj luag taug kev xwb. Kuv yuav rov qab rau qhov cov laus nyob niaj hnub pom wb ua ke ces cov laus nyob ntawm teb no xwb ces kuv twb xa koj tuaj txog ces kuv rov qab na. Tsis kam, yog koj rov qab ces kuv tsis rov qab thiab mus. Txhob koj mas. Koj txhob caum kuv no na, koj ua no ces teb chaws hais wb tsis zoo ces ua no, kuv mus hais kwv tij kom lawv tuaj nrog kuv coj koj, teb chaws thiaj tsis hais wb na. Es kuv tuaj coj koj zoo zoo ntsiag to xwb na. Es koj dag kuv, koj mus koj tsis tuaj, lus no ces kuv yeej tsum yuav kom tau koj xwb li os. Koj txhob tawv ncauj thiab mas. Ua, tsis kam. Nyob kuv mus kuv hais kwv tij kuv tuaj ces wb mam mus xwb na. Tsis kam li os. Nrog koj mus thiab os. Txhob ua ntawd. Tsis kam na. Paj Lawj, tos kuv koj tso na has. Siab phem tshaj plaws li na. Thov lub ntuj thiab daim av lauj, tswv teb tswv chaw lauj, kuv yeej tsis nyiam nws li ces thov kom nws txhob caum kuv qab, zaum no kuv yeej tsis yuav nws. Nyuaj siab tag mus no, thov kom kuv cia li dim na. Yuav ua cas ne? Paub lawm, tshuav kuv ib tug phooj ywg zoo tag mus no, kuv mam li mus hais nws kom nws cia li tuaj nrog kuv tham los yog kuv muab nws ntxias tuaj mus tham ces txog kawg nws tau xwb na. Kuv dim kiag ua li ntawd. Tuaj mus tsi? Tab tom tuaj mus do tuaj noog na. Ob hnub no ntxim zoov los noj noj txiv tshuaj npwam lawm no es kuv los nqa peb tsob mab los tuaj mus yos seb puas pom. Tua noog laj laj nyob. Kuv hais koj, txhob tua noog, txhob tua noog, lub caij no txhob tua noog, kuv hais koj. Kuv qhia ib qho koj, haib tshaj qhov koj tua noog na. Ntxim zoov ya plhij plhawj xwb, muaj siab tag npaum koj tseem tshuav dab tsi, tseem muaj siab tshaj qhov ntawd thiab. Tham hluas nkauj ne yog kuv pom ib tug hluas nkauj na, tham zoo tiag tiag thiab ib leeg tuaj mus nram teb xwb na. Ho tsis laus lawm, koj tsis tham hluas nkauj ib hnub yus laus yus hwj txwv twb ntsuab ntsuab na, dhau qhov ntsuab ces dawb xwb lauj. Yog muaj tus nyiam ces yeej xav yuav, tag kis neeg kis ib pliag los yeej xav yuav tab sis qhia koj mus tham yog li na. Yog twg? Nram teb nrad na yog. Teb na. Tuaj mus ib leeg tag kis no, kuv pom tuaj mus ib leeg xwb na. Ces tab tom hnub no kuv nyob ua si no xwb ces kuv qhia koj mus, kuv qhia koj mus txog nrad ces kuv qhia koj mus ces kuv rov qab, koj ib leeg thiaj zoo. Koj mam saib zoo tiag tiag. Phooj ywg ces li no tiag yog. Teb nrad na, koj mus txog ntua ntawm qhov kev nkhaus ntawd na, qhov ploj ntawd ces lawv lub tsev teb nyob kiag ntawm qhov qab ke no xwb. Koj tham ces kuv rov qab koj thiaj zoo. Li tsam tom koj ntshe koj twb muab pag pag tas. Laj tos kuv ncaj muaj poj niam tom tsev, peb cov no neeg ncaj los phooj ywg npaum wb kuv thiaj qhia koj. Ua ntawd na, no yog koj rov qab no ces ua tsaug koj qhia kuv. Mus saib nws puas nyiam kuv, nyiam ces wb tau nqaij noj ntag yog. Kuv mam li pab koj ib laj npias na. Tib lub tsev ntawd xwb yog. Tib lub ntawd. Yog nyiam ces yuav ces kuv pab ib laj npias thiaj li no los. Ua dej siab kav tsij pab na, kuv xauj saib puas nyob nrad. Nram qhov lawv hais nrad muaj ib lub tsev teb nyob nrad puas yog? Nyob hauv deb ntawd. Tiag lawv tias muaj ib lub tsev teb nyob ntawd na, kuv yuav mus saib seb lawv puas tuaj nram teb xwb os. Tsis muaj dab tsi thiab, tab sis mas qhia kuv tias lub tsev ntawd muaj ib tug hluas nkauj no, kuv lam tuaj saib seb puas tuaj nram teb xwb. Yog koj, es koj tseem yog hluas nkauj na. Xav tias ntshe tsis yog hluas nkauj na, tus muam. Qhov taug kev tawv no tuaj ces yeej yog xav tuaj tham koj xwb na. Tsis los mas, tus muam na, nej zoo nkauj dub dais no xwb, ntshe nej tsis nyiam peb xwb, yog nyiam mas xav yuav coj mus ua niam tsev ntag tiag. Nyiam tiag li ntag. Ntshe koj lam dag xwb. Paj Lwj twb khiav kuv, yog tias nws tseem coj kuv mus nram hav zoov ces tawm los txog ces kuv yuav nws kiag xwb. Nyiam los mas zoo nkauj npaum koj cas thiaj tsis nyiam na, kuv mas koj lam nyiam kuv mas, kuv yeej nyiam koj ib leeg li xwb mas tus muam. Kuv tsis nyiam koj ib leeg thiab mas. Tiag tiag ntag, yog li ntawd kuv hais li cas koj yuav li ntawd lauj. Ntawd na tus muam, tsis muaj leej twg tuaj thiab ces ntawm no wb tham ze ze kev no tsam muaj neeg tuaj ces lawv ho nkaum nram tej hnov lawm. Cov lus no lus qab qab zib los wb tham no kuv qhia koj na. Tus muam, koj txawm nyiam kuv tiag tiag ntag txawm cia li mloog kuv hais li no ntag. nyiam tiag tiag os. Li ntawd ces kuv muaj siab rau koj ib leeg lawm xwb ntag lauj. Tsov tom npawg Paj Leej, yawg mas zoo tshaj plaws, yawg qhia yus zaum no ces ntsib kiag li os yus na. Tias tus muam es koj nyiam kuv tiag tiag ntag. Tsis tiag tiag mas. Yog li ntawd ces kuv hais koj na, kuv hais li cas koj yuav tsum mloog lus li ntawd na. Thiaj li yuav koj kiag ntag zaum no na. Tus muam na, kuv hais koj na, koj twb mloog lus no thiab ces, koj mus nram teb tsis tsaus ntuj kuv rov qab tuaj tham koj dua na. Tsis kam, yuav koj. Tsis kam. Thaj zog xwb cia li yuav ntag. Yuav koj, twb nyiam koj ne. Ua no txaus ntshai dhau hwv los. Tsis kam. Coj taug kev no xwb tsis zoo as. Zoo kawg. Cia li mus kiag li no na. Mus tso. Twb tsis tau pub nej cov qaib ne. Tsis pub li os, qaib ces tsis pub li os. Cia li yuav tau ntug kev no xwb. Tsis mas.